Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын сӕрмагонд ӕнкъарӕнтимӕ президент йӕхимӕ райста туркаг ирӕтты. Бӕрӕгбонон мадзал республикӕйы боны цытӕн скъола-интернаты аивадон коллективтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Дыууӕ сызгъӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майданы хуссарирыстойнаг спортсментӕ Венгрийы уагъдцӕуӕг дунейы чемпионаты армспортӕй равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Туркаг ирӕтты ӕрцыд у ахсджиаг, уӕлдайдӕр та не мбӕстӕгты ӕрбангом кӕныны фарстыты, банысан кодта президент Бибылты Анатоли туркаг-ирон ӕхсӕнадон организаци «Алантӕ» уӕнгтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас сӕйраджыдӕр цыдис республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста туркаг ирон ӕхсӕнадон организаци «Аланты» уӕнгтӕ. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны республикӕйы сырӕзтыл дыууын азы цытӕн бӕрӕгбонмӕ. Фембӕлды райдианы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕгас цу загъта уазджытӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, кӕй нӕм ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Алхатт дӕр равзарут рӕстӕг, цӕмӕй ӕрсӕвӕт не ма дих кӕнат нӕ бӕрӕгбонтӕ. Ӕмӕ табон дӕр ам стут ӕмӕ стыр бузныг зӕгъӕм, кӕй сӕртот рӕстӕг, кӕй ӕрсыдыстут Турчы ирон адӕмы номӕй, кӕй аргъ кӕнут. Ӕрмӕст Хуссар Уӕрсӕн нӕ, фӕлӕ Сӕготфарсӕн дӕр. Ӕмӕ абон кӕй ам кӕй стут, уый махӕн дӕр стыр базарджын у ӕмӕ уый тыххӕй мӕ кӕд дзурӕм иудзинады, уӕд мах ӕрмӕст иудзинады кой нӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Хуссармӕ Сӕгаты, фӕлӕ цыдӕриддӕр ирон адӕм исы дуне, уыдон иудзинады кой кӕнӕм. Фембӕлды рӕстӕджы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, туркаг ирӕтты ӕрцыд у ахсджиаг, уӕлдайдӕр та не мбӕстӕгты ӕрбангом кӕныны фарстыты. Октябры мӕйы Гъозӕвзин дунеон ирон адӕмы съезд. Ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр хуындыстут, куыд ӕй зонын, афтӕ. Ӕмӕ уыцы съездмӕ ноджы нӕ фӕнды, цӕмӕй ма йӕ ауӕрзӕм иннӕ аз дӕр, 2020 азы. Дӕсоз Уырыс Хуссар Ирыстоны хӕдбар паддзахадыл кӕй банымадта, уый агъоммӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй не рындӕр амыджы цытмӕ ӕцӕгӕн инназ тагъам сымах дӕр ссӕуы цытмӕ иумӕ ныхас кӕнджӕстӕм сӕ проблемӕтӕ нын ис, сӕ нӕ бон у саразын, саразӕм цӕмӕй Не взаг дӕр ма фесӕфа саразӕм, цӕмӕй Ирыстоны нӕ, фӕлӕ дунейы сирӕттӕ ирон дӕр кӕд хуыздӕр кӕрӕдзи базоной, фылдӕр сын уа иудзинад, фылдӕр сын уа кӕрӕдзимӕ хъусдзинад, кӕм фӕнды ма сӕрой, уырдыгӕй ардӕм Ирыстоны рдӕм мӕ уым фӕцӕрӕнтӕ чи сӕры, уыдон та кӕрӕдзи хсӕн. Уый стыр хъуыддаг у. Туркаг ирон ӕхсӕнадон организаци «Аланты»-йы къухдариуӕггӕнӕг Садретдин Кашаглов дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийӕн нӕ республикӕмӕ сӕ кӕй фӕхуыдта ӕмӕ сӕм ахӕм хъарм ахаст кӕй равдыста, уый тыххӕй. Делегацийы къухдариуӕггӕнӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ уыдон кӕддӕриддӕр ӕрцӕуынц ӕхсызгонӕй ӕмӕ хорз ӕнкъарӕнтимӕ. Арфӕ дын кӕнӕм дӕ президентдзинады тыххӕн, фӕйлуӕд не ппӕт адӕмӕн, ирон адӕмӕн не ппӕтӕн дӕр. Хуссарӕн дӕр, мах дӕр кӕд ӕндӕр паддзахы цӕрӕм, уӕддӕр нӕ зӕрдӕ цы фарсы, ӕмӕ нӕ хъару ардыгӕй исӕм. Ацы ран гыццыл исты куы вӕййы, уӕддӕр мах тыххӕн йӕ ду цы кодта, куыд уыди, цы уыди, зӕгъы. Мах тыххӕн стыр ӕхсызгон ардӕм ӕрбацӕуын, нӕхионты фенын, ацы ран уӕвын, дыууӕ ныхас акӕнын. Мӕ хонгӕ нӕ ӕрбакодтат, банымадтат, уый тыххӕн дӕр уын арфӕтӕ кӕнын. Бузныг. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл дӕр. Амалиуӕггӕнӕг Канык Махмед Шериф бацымыдис кодта нӕ республикӕйы инвестицион проекттӕ реализаци кӕныны фадӕттӕм. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уымӕ ахӕм хъуыды сӕвзӕрд райгуырӕн бӕстӕйӕн балӕггад кӕныны нысанӕн. Фембӕлды фӕстӕ уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Отаты Алена, Битеты Ирина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны республикӕйы расидтыл дыууӕ боны фӕстӕ сӕххӕст уыдзӕнис дыууӕ авдазы. Ацы бонты уыцы бӕрӕгбоны цытӕн уагъд цӕудзысты алыгъуызон мадзӕлттӕ. Абон театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон парады генералон репетици. Уый фӕстиуӕгӕн горӕты центры транспорты змӕлд рӕстӕгмӕ уыд ӕхгӕд. К трибуне приближается парадный расчет женщин-военнослужащих во главе с подполковником Тиури Квезеровой, майорами Сюзанной Кумсиевой и Мадиной Качлаевой. Женщины-военнослужащие наряду с мужчинами обеспечивают защиту и оборону нашего государства. Следом за бронетехникой отряда милиции особого назначения на площадь вступает колонна бронетранспортеров Вооруженных сил Республики Южная Осетия. 19 сентябры райсом фарасахатӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ сӕ куыст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Уый тыххӕй фидаргонд ӕрцыдысты республикӕйы боны бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы не мбӕстӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ хъахъхъӕндзысты ӕхсӕнадон фӕтк. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Зард, кафт ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Скъола-интернаты аивадон коллективтӕ сӕ архайдӕй барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райстой воронежаг уазджытӕ дӕр. Бӕрӕгбон хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы зӕрдӕйы дӕр. Республикӕйы бонцӕдӕн Цхинвалы скъола-интернаты бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал. Ардӕм фӕхуыдтой ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ рагон хӕлӕртты. Воронежаг уазджыты проект вызывает взорванный Цхинвалы хайадисджытӕ. Ацы бон ма ахуыргӕнинӕгтӕ информацион агентад «Спутник»-имӕ бацӕттӕ кодтой флешмоб национ тырыса ӕртӕ хуызы тыххӕй. Бӕрӕгбонон программӕйы хайад райстой скъола-интернаты аивадон коллективтӕ. Ӕвзонг артисттӕ сарӕхстдзинад равдыстой зарын ӕмӕ кафынӕй. Рымбырдуӕвджытӕн ӕхсызгон уыдис сценӕмӕ эстрадон зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагимы рахызт. Национ бӕрӕгбоны цытӕн уый раарфӕ кодта коллективӕн зарӕгӕй. Сценӕмӕкӕсджыты раз сарӕхстдзинад равдыстой эстетикон хореографийы коллектив «Виктория» хайадисджытӕ дӕр. Бӕрӕгбонмӕ Москула-интернаты коллектив бацӕттӕ кодта сӕ хъомылгӕнинӕгты куыстыты равдыст ахӕм номимӕ «Мӕ Ирыстон». Всем жителям Республики Южная Осетия здоровья, мирного неба. Это все выразится в нашем концерте. И наши дети вместе со мной, значит, тоже поздравляют всех деток Южной Осетии с праздником. Пусть живут под мирным небом, пусть всегда голубое небо будет над головами, пусть наши дети растут под безоблачным небом, учатся, становятся завтра как бы главными людьми нашей республики. Бӕрӕгбонмӕ ма скъола-интернаты коллектив бацӕттӕ кодта ӕндӕр цымыдисон мадзӕлттӕ дӕр. Гӕзаты Еленӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Бететы Алим, информацион рауагъдабон. Абон фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны автономон областы фӕстаг азты адӕмон депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Се хсӕн уыдысты Цоциты Имзар, Сиукъаты Омар, Чысиаты Динара, Дӕгъуызты Дали, Мӕргъиты Анатоли ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныхас цыд республикӕ расидыны хъуыддаджы сӕ активон тох ӕмӕ архайды фӕдыл. Фӕлӕ уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ инициативӕтӕ ӕмӕ архайд абон рухы баззадысты. Сессия райдыдта фӕци 20 сентябры. 20 сентябры фӕстӕ ӕртӕ бонмӕ документтӕ мах бацӕттӕ кодтам. Сӕ арвыстам Мӕскуымӕ. Мӕскуыйӕн ӕм дзырдтой, уым лӕппутӕ куыстой ӕмӕ дзырдтой, тагъддӕр арвитут документтӕ, сессияйы рахаста, цы рахаста, та уыдон. Ӕртӕ бонмӕ бацӕттӕ кодтам ӕмӕ сӕ арвыстам. Хӕуцы рафысти. Депутат, адӕмон депутаттӕ, мах адӕмон депутаттӕ, афтӕ хуындысты. Адӕмон депутаттӕ сессия 20 сентябрь рахастой фӕндон об образовании Республики Южная Осетия. Ӕмӕ республикӕйы статус расидтыстӕм мах. Мах расидтыстӕм республикӕ, мӕ республикӕ йӕн уыди уӕд уже парламент. Мӕ рахызтыс дзурдӕм. Ма боны бон бирӕтӕ дзурынц афтӕ, зӕгъгӕ, уыдон дзы ницы хайад айстой. Фӕлӕ дыууынӕм сентябрь у мах бӕрӕгбон. Мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мах абон хъуыдыгӕнӕг дӕр нал ис. Чингуытӕ дӕр рауагътой, алцыдӕр рауагътой. Ӕмӕ мах нӕ депутатты кӕй сӕ интерес кодта ӕмӕ сын кӕцы уыди хорз, уыдоны сӕ чингуытӕм бахастой, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр хоцы хъуыддаг хъуамӕ ӕз мӕхӕдӕг президентмӕ куы баллотироваться кодта, уӕддӕр ын ныффыстон, фӕнды мӕ чиныг рауадзын, ӕцӕгӕйдӕр куыд уыдысты ацы хъуыддӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ сӕ уже удгос нал и, бирӕтӕ сӕ сыстадысты ма фордӕг стардыги, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр история хъуамӕ йӕ раст фӕндагыл ацӕуа. Зыгъуыммӕ нын кодтой архивтӕ, газет агурын Ирыстоны 87-90 годы нӕ протоколтӕ цыппар президент первый секретарь баивтам, уый Санакъоев Феликсы, уый Цхавребашвили, уый Чехоев Толикы. Мах тох кодтам сӕ ныхмӕ, гуырдзыйы ныхмӕ, гуырдзыйы нӕм сӕ ӕрбарвыстой, мӕ сӕ мах раппӕрст, ӕнӕбоны бон мах ничиуал стӕм. Мах ферох стӕм. Мӕ, мӕ ноджы ма зӕгъын, ӕз рох он, ӕз сӕри разы дӕн, фӕлӕ кӕцы лӕппутӕ тугӕй балхӕдтам ацы бон, тугӕй, мӕ уыдон рох цӕмӕ сты. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд фӕндӕгтӕ цалцӕг фӕуыдзысты дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм капиталонӕй цалцӕг цӕуынц фӕндӕгтӕ. Абоны онг уал кусджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта науӕдзхӕссӕг Оттаты Алена. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Ожора, Лиса ӕмӕ Теботы хъӕуты фӕндӕгтӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Кусджытӕн бантыст Ожора ӕмӕ Лисайы хъӕуты куыстыты нывӕзт саразын. Фӕстӕдӕр та ӕрӕвналдзысты фӕндӕгтыл хуыр ныккалынмӕ. Теботы хъӕуы дӕр аразджытӕ фӕндагыл калынц хуыр ӕмӕ сын бантыст 500 метры хуыр ныккалын. Знауыры районы администрацийы фӕндаджы арӕзтады мастер Джиоты Николай банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм куыстытӕ конд ӕрцыдысты Дзагъинайы хъӕуы дӕр. Донови организаци кӕнӕ фӕндӕгты хурыл калӕн. Настигбӕстӕ сраскӕнджы бирӕ йӕ никатыл кӕнидта. Туры мидӕг мах бакуыстам бынаг Загъинайы дыууӕ фӕндаг. Дыууӕ ранмӕ фӕндаг сарӕзтам. Центральный фӕндагӕй дӕр и 30 азӕй фылдӕр Теботы хъӕуы фӕндаг капиталонӕй цалцӕг никуы рцыд ӕмӕ цадӕггай ӕрцыд мӕгуырау уавӕрмӕ. Цӕрджытӕн уӕлдай зын вӕййы зымӕджы. Хъӕуы цӕрӕг Джиоты Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы хъӕуты цӕрджытӕн уавӕртӕ арӕзт куы цӕуид, уӕд бирӕты бафӕндид сӕ райгуырӕн хъӕутӕм цӕрынмӕ раздӕхын. Ныры рӕстӕджы та ма хъӕуы цӕрынц ӕрмӕстдӕр 15 хӕдзары. Теботы хъӕуы цӕрджытӕм ма ис нуазыны доны проблемӕ дӕр. Мӕнӕ фӕндаг тарази, цалдӕр нӕ фӕндаг зымӕг нӕм ӕрбасӕн нӕ Мӕнӕ стыр аласа уия фӕндаг нӕй. Нӕ та сӕ сарамон бирӕ тархӕд, мӕнӕ фӕндӕгтыл мӕнӕ цалдӕр басӕн герис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕзивӕг кӕндзысты машинӕтӕ сивӕндӕрмӕ. Куыддӕр Фӕлӕ кӕд афтӕ ахӕссы, уӕд адӕм фӕстӕмӕ дӕр сӕудзысты фӕндаг нӕ сӕхӕдӕг ног фӕндаг нӕ гуырдзы кӕд цӕрӕг уасӕрӕг алчидӕр сӕудзы хӕдзӕрттӕн. Фӕлӕ проблемӕтӕ бирӕ куыннӕ нын Алкӕмдӕр дон хъӕубӕсты мидӕг дон куы рауад. Фӕлӕ нын нал фӕлчы, фӕлӕ валийӕ нӕ мал фӕлчы. Кӕд нӕ исты амондӕн ӕмӕ хӕццӕ кӕд нӕ фидӕнмӕ кӕны. Фӕндаг цалцӕг кӕныныл куыст цӕуы ӕрвылбон дӕр. Кӕд сын боныгъӕд фадат радта ӕмӕ техникӕ нӕ фехӕла, уӕд фӕндаг цалцӕггонд фӕуыдзӕнис дыууӕ къуыримӕ. Оттаты Алена, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Дыууӕ сызгъӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майданы. Ӕрӕджы Венгрийы уагъдцӕуӕг дунейы чемпионаты армспортӕй радон хатт хайад райстой хуссарирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ерысты равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сын се нтыстджын архайды тыххӕй раарфӕ кодта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвайлаг спортсмен Гасситы Сусланӕн та аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд дунейы ӕмӕ ныр цыппӕрӕм хатт ссис фӕсивӕды хсӕн 90 килограмм уӕзы категорийы дунейы чемпион. Ерысты фыццаг бон спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой галиу къухӕй ӕмӕ финалы Суслан ӕнцонтӕй рамбылдта Уӕрӕсейы иннӕ минӕвар Юрий Колчины. Архайдӕй баззадтӕн райгонд. Хӕсгӕ дӕр ракодтон дзӕбӕх. Нӕхъӕн сӕрд хорз цӕттӕ кодтам ам нӕхимӕ. Мӕ форма дӕр уыди хорз. Фыццаг хӕст кодтон гуырдзиаг спортсменимӕ, кӕсимӕ дӕн финалы первенство Европы. Мӕ лынчундӕй фӕлахизтӕн. Дыккаг уыдис украинец. Финал та хӕстӕн нӕхи спортсменимӕ, уырыссаг спортсменимӕ Григорий къухӕй. Ерысты дыккаг бон та Гассийы фырт рахиз къухӕй финалы рамбылдта украинаг спортсмен Александр Кулишовы. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕрдӕгфиналы ӕнцонтӕ кӕй рамбылдта Гуырдзыстоны минӕвар Давид Тедорадзе, кӕцыйы ма ацы аз рамбылдта Польшӕйы уагъдцӕуӕг Европӕйы чемпионаты, уӕд та уым хӕцыдысты финалы. Рахиз къухӕй та украинецимӕ полуфиналы рахиз къухӕй та ууыл дӕр фӕлахизтӕн. Рахиз къух мын цъус травмагонд уыдис, фӕлӕ сӕрды рӕстӕг мын уыдис, дзӕбӕхӕй кодтон, басӕттӕ кодтон. Мӕ рахиз къухӕй даже уверенно дӕр рамбылдтон, чи мӕ галиу къухӕй. Сослан куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ ныхмӕлӕуджытӕ иуылдӕр зонгӕ уыдысты. Илдар зыдтон, соперник Илдар уыдысты зонгӕ, кӕй первенство Россия, кӕй первенство Европӕ. Илдар уыдысты зонгӕ, зыдтон цал кӕимӕ дӕр сӕ куыд хъӕуы хӕссын, ӕмӕ мӕхи дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ цӕттӕ кодтон. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ президент Бибылты Анатолийӕн дӕр, мӕ мӕ фӕнды бузныг зӕгъын ноджы управление капитального строительства хистӕрӕн Джиоты Робертӕн дӕр. Кӕй нӕм фӕкастысты соревнованийтӕм сӕммӕ. Чемпионаты ма цхинвайлаг спортсментӕй бронзӕ майдан рамбылдта Дӕгъӕзты Милена. Уымӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд иуыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы галиу къухӕй ерысты. Йӕхимӕ хорз равдыста Хӕбӕлаты Арсен дӕр. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Валерий ӕмӕ Бететы Алан. Хуриты Батрадз Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон авд ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон аст ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фараст ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ сӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.